Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anara jami'al wujudi bimaulidi sayyidil anam. Ahmaduhu ala ma aulana minal in'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunji qailaha minal kurubil izam. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, dzusy syafa'atil uzma yaumaz ziham. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihil bararatil kiram, amma ba'du. Para alim ulama, para masyayikh, ru-ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormati. Wa nakhussu bidzikri wat ta'zim sahibul fadilah was samaha, murabbi ruhina, ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Afif Ma'ruf, sareng sadhâjâ para kiai sè laèn sè abdhina ta' kobâsa nyebbhut asmaèpon, namong tidak mengurangi rasa hormat tor rasa ta'zim abdhina dâ' sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Sohibul bait, tuan rumah, Bapak Fathur Rahman beserta Ibu Rahmania sekeluarga, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' loppa jhughân Jam'iyatul Hadrah Juk Korsè sareng sadhâjâ rombonganèpon jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Video syuting beserta kru sound system jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin para rabu, para jamaah undangan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan dâ' ajunanèpon Allah atas sadhâjâ limpahan rahmat, taufik beserta hidayaèpon. Malem mangkèn kita dapat duduk bersama memenuhi undanganèpon Bapak Fathur Rahman sekeluarga dalam tarèka acara memperingati hari lahirnya baginda kita Nabi Muhammad, tor jhughân tasyakkuran walimatus safar keberangkatanèpon beliau menuju tanah suci Mekah Madinah. Moga-moga teriring dengan pembacaan sholawat beserta salam yang telah kita baca bersama, senantiasa selalu mengalir deras keharibaan baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân moga-moga kaulâ bi' ajunan sadhâjâ kaanggheppa sebagai ommatèpon paghi' di hari di mana harta kita sudah tidak manfaat lagi. Semoga kita diakui sebagai ommatèpon. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para jemaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, alhamdulillah, tanpa terasa waktu kita lewati bersama, dari hari ke hari, dari bulan ke bulan, dari tahun ke tahun. Malem mangkèn kita berada di bulan Rabiul Awal, tepatnya tanggal 1. Pada bulan Rabiul Awal, dilahirkan seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabbhina bhâdhân kaulâ sareng ajunan, nabbhi sè sanget molja. sè tadâ' tandhinganna para rabu sadhâjâ makhluk neng è langngè', para malaèkat, kursi, arsy, Lauhil Mahfud, para nabbhi, solihin, auliya, manossa kabbhi, èssèna bhumè bân langngè' pakompol, addu tèmbhâng bân Kanjeng Nabi Muhammad kadhibi', pagghun amoljâ'ân Kanjeng Nabi. Nèka manusia yang sangat istimewa. Dhâri 124.000 nabi disaring bân Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi 313 nabi dan rasul. Dari 313 nabi dan rasul disaring kembali bân Allah, terbaik menjadi 25 para nabi. Sè kaulâ bi' ajunan panèka mon atitel orèng Islam, amèrek orèng Islam, kaulâ bi' ajunan wajib onèng dâ' ka nabi sè saghâmè' panèka. Wajib apal, Kèyaè? Bhunten, ta' wajib apal. Kèng kodhu onèng. Artèna, mon bâdâ tatangghâ roma bârâ' laghi' atanya ka ajunan, "Bâdâ'â nabi, yâ, sè anyama Nabi Nuh?" Pas ajunan ajâwâb, "Masè katon tadâ' rèya." Bâ, jhâ' cem-macem. Wajib onèng, sanajjân ta' apal, kodhu apal giliranna. Tidak, kèng kodhu onèng panèka. Dhâddhi, nabi sè saghâmè' panèka wajib orèng Islam onèng dâ' sè saghâmè' panèka. Kemudian disaring polè bân Allah dhâri sè saghâmè' menjadi lima nabi. Bukan hanya nabi, bukan hanya rasul, akan tetapi mendapat titel polè ulul azmi. Apa itu ulul azmi? Nabi yang mendapat gelar dari Allah karena ketabahan dan kesabarannya dalam menjalankan agama, sabar dan tabah. Siapa mereka yang lima? Sèttong Nabi Nuh alaihissalam, dua Nabi Musa alaihissalam, tello' Nabi Isa alaihissalam, empa' Nabi Ibrahim alaihissalam, nomor lèma' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri lèma' panèka disaring polè kembali bân Allah menjadi dua kandidat terbaik para rabu. Bukan hanya nabi, bukan hanya rasul, tapè ka'dinto bânnè pèra' ulul azmi polè, akan tetapi mendapat julukan Khalilullah. Siapa yang dua ka'dinto? Èngghi ka'dinto Nabi Ibrahim bân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri sè dhâduwâ' disaring polè menjadi satu orang ranking pertama sè tadâ' saènganna, bukan hanya nabi, bukan hanya rasul, bukan hanya ulul azmi, bukan hanya Khalilullah, akan tetapi Abdullah, Habibullah, kakasè Allah, pasèra? Nabiyuna, nabina kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyul ummah wa syafi'ul ummah. Beliau sè salalu emba dâ' ka ommat, kèr-pèkkèran ka ommat, ètangèsè setiap hari ommat, sampè' beliau sèdhâ'â para rabu, ta' èlang è pangghâriyânna sè èpèkkèr ommat. Sampè' Allah matabâr ka Kanjeng Nabi Muhammad, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Wa Muhammad, ghunong bân sèngko' èpadhâddhiyâ emmas, bhâreng sèngko' èbâghiyâ ka bâ'na Muhammad, pola-pola bâ'na dhâddhi bhungana Muhammad. Ponapa jawabbhâ Kanjeng Nabi Muhammad? "Idzan la ardha ya Rabb, wa wahidun min ummati finnar." Abdhina ta' ridho, ya Allah. Abdhina ta' dhâddhi bhungana, ya Allah. Abdhina ta' dhâddhi sennengnga, ya Allah. Sè polana ghunong èpadhâddhi emmas, parèngngaghi dâ' ka abdhina sareng ajunan. Mon ghi' tang ommat sèttong bâdâ è naraka, abdhina ta' bhunga, ya Allah. Tinggal abdhina odi'â malarat, tinggal abdhina odi'â mèskèn, abdhina tèdungnga è bâbâna bhungkana korma, abdhina alampa'a alama'a pappana korma. Sè pentèng sèttong parmènta'an abdhina, ya Allah, tang ommat jhâ' sabâ' neng è naraka, ya Allah. Begitulah Nabi Muhammad kepada kita, cè' embâna para rabu, dâ' remma bâ'-abâ'ân mon ta' embâ ka Kanjeng Nabi Muhammad, dâ' remma bâ'-abâ'ân mon ta' èsto ka sunnah-sunnahèpon, karna beliau para rabu pon embâ ka abâ', mèla dâri panèka sambung pangèsto kaulâ bi' ajunan paembâ, karna nambina kita Nabi Muhammad embâ dâ' ka bâdân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto. Moghâ-moghâ atè panèka sadhâjâna kaulâ bi' ajunan èparèngana tarèsna cinta dâ' ka junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhaini nailal judi wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a syani wad daraji. Atfatan ya jiratal alami, ya uhainal judi wal karami. Ajunan Nabi, utusan Allah, ajunan Nabi, kakasè Allah, abdhina Nabi nyo'on èbhilâ, amarghâ abdhina sanget rajâ sala. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a syani wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhainal judi wal karami. Abdhina dhu Kanjeng Nabi è akhèrat paghi' akowaghi dhâri naraka nyo'on angkèssaghi. Neng è sowarghâ kapolongaghi. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a syani wad daraji. Atfatan ya jiratal alami, ya uhainal judi wal karami. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ bi' ajunan paghi', manabi èako bân Rasulullah, manabi èangghep bân Kanjeng Nabi Muhammad, ontong kaulâ bi' ajunan. Mon ghun bâ'-abâ'ân ngakowan andi' Nabi paghi', dâpa' ka alam akhèrat paghi' kita ngako engko' andi' Nabi, Nabina engko' Nabi Muhammad, ngèrèng èyatorè, siapa saja sè ngakowa, essa-essa saja. Sè èkatako' kaulâ bi' ajunan mè' ta' èako bân Kanjeng Nabi, gara-gara bâ'-abâ'ân ta' pernah ikut sunnah-sunnaèpon Kanjeng Nabi Muhammad. Mon ghun ngakowa ngèrèng, padâna abâ' andi' majhâdhi' ngako rowa tang bibbi', ghellângnga massa molaè dhâri tanangnga sampè' dâpa' ghân kalèmonganna, rowa tang bibbi' rowa. Arowa sepeda motorra lengkap, molaè dhâri Scoopy, Vario 150, Vario 160, PCX, Nmax, Ntorq polè. Rowa tang paman. Mobilla bânnya' rowa, arowa tang paman, silahkan mon ghun ngakowa abâ' andi' paman. Tapè sè èkatako', mon pamanna abâ' ngoca', "Sapa andi' ponakan talpos nga' nyèrowa?" Mon ghun ta' èako paman pendhânan, sè èkatako' kaulâ bi' ajunan mènta èako bân junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palang selama-lamanya para rabu. Dâ' remma carana abâ' panèka mon terro èakowa Kanjeng Nabi Muhammad, ikuti sunnah-sunnah Kanjeng Nabi Muhammad. Bâ'-abâ'ân jhâ' sampè' pegghâ' dhâri sunnana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana, syairan yang dibuat oleh Ki Kholil As'ad Situbondo, beliau adhâbuwâghi, "Semoga ku tak jauh darimu, tetap berada di sunnah, sunnahmu. Mandhâr bâ'-abâ'ân panèka para rabu ta' jhâu dhâri Kanjeng Nabi, tetap berada di sunnah-sunnahèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa sunnahna Kanjeng Nabi, ghi, sè bhâdhi èlakonana dân kaulâ? Yang terkecil saja, para rabu. Ta' osa rat-malarat. Ta' osa sè rajâ, mon Kanjeng Nabi Muhammad dalam keterangan, mon asolat bilâ tengnga malem, para rabu, sujuddhâ abit, soladdhâ panèka sèpa' sampè' duwâ' telapak kaki beliau reggâsen, para rabu, lettè'-lettè' dhâri bhâjhengnga asolat. Padâna kaulâ bi' ajunan, lettè'-lettè' bânnya' ghâllu bâdâ neng è sabâ, para rabu. Jhâu ghâllu. Manabi noro'ana sè panèka malarat. Sunnah yang terkecil saja. Kadhi ponapa nèka? Asurbanan nèka sunnah. Asello' nèka. Bânnè promosi sello' kaulâ. Enten, engghun. Asello' nèka noro' Kanjeng Nabi Muhammad. Kor, mon terro ollèya ghânjhârân dhâbuna ghuru dân kaulâ, bân-embânna kodhu terbuat dhâri salaka, dhâri pèra'. Karna Kanjeng Nabi Muhammad bân-embânna bâtona panèka min fiddah, dhâri salaka, dhâri pèra'. Dhâddhi andi' kaulâ dâduwâ' nèka pon bân-embân pèra', bânnè pèra' bân-embân. Mon pèra' bân-embân, enga' dimbra, cellengngan kabbhi tanang para rabu. Dhâddhi panèka, sello' sè kanan kaulâ nyamana pèros nèka para rabu. Anèka orèng ngangghuy pèros, pèrak terros, pèkkèran loros. Ta' boros para rabu. Dhâddhi panèka sunnahèpon Kanjeng Nabi Muhammad nèka pon ta' rat-malarat. Ghun nyabâ'â para rabu, ta' osa ngala' wudu, pan. Angghuy pon ollè sunnah kaulâ bi' ajunan sadhâjâ. Sambung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Karna mon asambung ka Kanjeng Nabi Muhammad, pasèra bhâi bhâkal salamet para rabu. Orèng sè cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad, ikuti sunnah-sunnahna salamet para rabu. Patè'na Ashabul Kahfi. Patè' nèka najis mughalladhah, najis sè berrâ', gara-gara mencintai Ashabul Kahfi, panèka maso' ka sowarghâna Allah. Patè' saja maso' sowarghâ, akankah kita celaka para rabu dengan kita mencintai Nabi Muhammad, dengan kita mengikuti sunnah-sunnah Kanjeng Nabi Muhammad? Kaulâ bi' ajunan ta' kèra calaka para rabu, selama abâ' aghâbây sambungan dâ' ka junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor dua, abâ' lambâ' ka kaluwarga. Nèka sunnah, nèka para rabu. Aparèng bâlânjhâ ka kaluwarga, nèka ghân lodhâng ka binè bân ana', nèka sadhâka yang terbaik para rabu, nèka anjuran dhâri Rasulullah. Jhâ' kadhâng bâ'-abâ'ân ta' paham para rabu. Sè èkoca' sadhâka sè èbâghi ana' yatim, èbâghi fakir miskin, èbâghi ka masjid, èbâghi mosolla. Dikira pèssè sè èbâghi binè bân ana' dianggap bukan sedekah. Sampè' dhâri ta' pahamma masyarakat, binè bân ana' mènta pèssè, èthak-senthak ghâllu. Padahal nèka ghânjhârân sè rajâ lebbi utama katèmbhâng asadhâka ka fakir miskin bân ka ana' yatim. Bâdâ hadis, kè? Bâdâ. Dhâri sahabat Abu Hurairah, ka'dinto dijelaskan para rabu, Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Dinarun anfaqtahu fi sabilillah," sadirham, saropiya sè èbâlânjhâghi bâ'na attas è dâlem jhâlân aghâmana Allah. "Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin," sadinar sè èbâlânjhâghi bâ'na è dâlem memerdekakan budak. "Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin," sadinar atau 1 rupiah sè èkasadhâka bâ'na èbâghi ka orèng miskin. "Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika," sadinar atau 1 rupiah sè èbâlânjhâghi bâ'na èbâghi ka binè bân ana'na bâ'na. "A'dhamuha ajran alladzi anfaqtahu ala ahlika," rèya ghi' lebbi rajâ ghânjhârânna dinar atau rupiah sè èsadhâka'aghi sè èbâghi ka binèna bân ana'na bâ'na, lebbi utama ètèmbhâng bâghi ka orèng-orèng miskin. Kenapa? Kanjeng Nabi Muhammad membuat tatanan, artèna ta' ollè makennyang orèng lowar selama neng è dâlem panèka ghi' lapar. Ta' ollè mabhunga orèng lowar, mon ghi' è dâlem ghi' sossa, maka binè bân ana' ghâllu mabhunga. Mangka ghuru dân kaulâ, teppa'na membahas hadis panèka acarèta. Lambâ' bâdâ sèttong orèng nyambelli kambing ampon. Bâdâ ngonjhâng kèyaè nèka èparabuwâ ka compo'na, èsambelli kambing. Sè binè' ngoca', "Ka', engko' cè' terrona kambi'na jârèya, Ka', nyobâ'â, Ka', ngala' nyetto'a otegghâ sakonè'." Ta' èbâghi bân sè lakè'. "Ella, Lè', arèya andi'na kèyaè, dina dhâggi', Lè', pola ngala' karèna barokah." "Bârâmma engko' cè' terrona, Ka', jhilâna, Ka', èkettogghâ sakonè'." Cengkal bâ'na, èsenthak bân sè lakè'. Cengkel bân ella, jâ-kajâ. Antos kèyaè dhâggi' bilâ rabu. Ayu ngala', "Iyâ la dina, Ka', toro' engko' kosè cè' terrona." Akhèrra ta' tekka sè binè'. Kala' lekkas carèta, rabu kèyaèna para rabu, kebetulan kèyaèna teppa' ka kaulâ. Fuh, tadâ' kencing manis, adâ' kencing paka', adâ' kolesterol. Èpakalowar kepala kambing èangka'aghi bân kaulâ. Ngèbâ santrè ècetthok otegghâ, "Cong, otek, Cong." "Èngghi, Kèyaè." Binèna tuan rumah nyèndhemmè dâri dâlem, mandhâr èpamèlowa bân kèyaè, tompes otegghâ. Èkelpet jhilâna, "Karotop jhilâ, Cong." Ca'na binèna tuan rumah, "Dhu, mandhâr èpamèlowa saparo lekka' jhilâna, tompes kabbhi para rabu, karè mata mancellok dâduwâ'." "Cong, mata nambi' rè, Cong, sapa orèng ngakan mata nambi' cerdas ka orèng, Cong. Mata, Cong." "Èngghi, Kèyaè." Ècetthok lobâr. Ca'na binèna tuan rumah karè sèttong mandhâr èpamèlowa. Ècetthok kabbhi obus tadâ' sakalè para rabu. Akhèrra binèna tuan rumah kalowar ta' langkong, "Kèyaè, manabi ajunan korang ka'dinto ngèrèng mata abdhina cetthok polè, Kèyaè." Ka'dinto, pas ta' mèlo sè binè', pasèra sè dusa, pasèra sè andi' otang rassa, sè lakè'. Aslina ta' ollè makennyang orèng lowar, sè binè' ghâllu mamarè terro. Buru panèka baru ka orang luar para rabu. Nèka tana-tatanan dâri Rasulullah. Artèna, Pa', saporana. Misalla ajunan lagghu' katamoyan kaulâ, menyediakan kambing, karapo, karapa polè. Artèna kakap mèra, kakap polè. Artèna èsadhiyâaghi ka kaulâ saporana, jhâ' la jhubâ'aghi kaulâ, binèna ghâllu pakennyang, sè binè' pamarè terro, sè pottrana pamarè terro, baru bilâ karè tolangnga, buru angka'aghi ka kaulâ para rabu. Ghânèka sè teppa'. Kèng jahat ghâllu sampèyan mon ghun pèra' èberri' tolangnga kaulâ para rabu. Dhâddhi panèka sunnah-sunnaèpon Kanjeng Nabi Muhammad, molaè tatanan panèka, pon, ghân abâ' lambâ' ka binè. Ya Allah, ta' thak-nyenthak ka binè, ta' thak-nyenthak ka ana', aberri'â pèssè aromasa senneng, ya' na', ya' dhi' pèssè. Nèka pon ghânjhârân sè palèng rajâ para rabu, sadekah yang terbaik untuk diberikan kepada istri kita, kepada ca'èpon Rasulullah. Mangkana kaulâ bi' ajunan ngèrèng palambâ' ka binè, tingkatkan, misalla èbâlânjhâi tahu malolo. Bhender, tadâ' tolangnga, kèng èkakopok ghuru para rabu. Tingkatkan ka jhuko' dhâghing, wa' dhi', pabhunga. Biyasana sabbhân taon mellèyaghi kalambhi pèra' sèttong, tingkatkan sataon padâ pa' tello kalè, pabhunga sè binè' para rabu. Anapa? Mon sè binè' bhunga, ta' kèra pasèra sè bhunga, sè lancar rajhekkèna sè lakè'. Mon kaulâ dhibi', Pa', mator ka nyaèna, "Dhi', kaju accem, kaju kasambi, poko' endâ' mèsem bâ'na, mellèyaghina kalambhi," ca'na sè kaulâ. Ngoca' kaulâ, nompa' beca' ta' karudungan, bâdâ tèkos jâr-ghâlâjârân, poko' ghellem toro' oca' bâ'na ta' jhâng burungan, kèng ngantos bilâ bâjârân, ca'na kaulâ. Bâjârânna èlakowaghina ghi' para rabu. Dhâddhi panèka, lambâ' saja, pèlak ka keluarga, itu sudah orang hebat para rabu. Ngabâ' pas ta' paham, cerrit binti karitkit para rabu. Ka binè bân ana' cerrit binti karitkit. Mon cerrè' ka orèng ta' anapa, mon cerrè' ka binèna dhibi' bân ana'na, dhu, nèka sudah tidak wajar para rabu. Maka dâri panèka, akui panèka bahwa nènè sunnah-sunnah Rasulullah, bellas ka binè bân ana', bhâghus ka binè kita bân na' poto kita panèka para rabu adalah sunnahèpon Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi membuat tatanan è dâlem pakennyang ta' ollè makennyang orèng lowar. Dhâddhi, mèla dâri panèka, selama bâ'-abâ'ân asambhunga ka Kanjeng Nabi Muhammad, tidak ada yang tidak indah dalam kehidupan kita. Odi' è dhunnya samporna, paghi' dâpa' ka alam akhèrat, kaulâ bi' ajunan bhâkal samporna para rabu. Moghâ-moghâ atè panèka èparèngana cinta asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Saterrossèpon, ka'dinto keluarga besar Bapak Fathur Rahman sè bhâkal berangkat ka Tanah Suci Mekkah Madinah. Ka'dinto para rabu akan berangkat ka'dinto, maka beliau malongghu kaulâ bi' ajunan maksudul a'zam. Tidak ada tujuan lain kecuali memohon doa dâ' ka kaulâ bi' ajunan. Wahai saudara Fathur Rahman, berangkatkah kalian bersama ke Tanah Suci Mekkah dikawal dengan doa kami di sini yang hadir. Namun, kami di sini juga menitipkan doa, penta'aghi ka Allah, mandhâr jhughân kaulâ bi' ajunan sadhâjâ èparèngana dâpa' ka Tanah Suci Mekkah Madinah. Mangka kaulâ bi' ajunan, dhâbuna ghuru tan kaulâ, Mekkah Madinah kodhu bâdâ niyadan. Mon molaè samangkèn kaulâ bi' ajunan ta' èsabâ' niyat pasang. Dhâbuna ghuru tan kaulâ, Karena Allah tidak memberangkatkan orang yang mampu, Allah tidak memberangkatkan orang yang kaya, Allah ta' mamangkat orèng sè mampu, akan tetapi Allah akan memampukan sejauh mana hati kita ata'alluq, asambhung ka Baitullah, para rabu. Bânnya' orèng kaya, bânnya' orèng sè bânnya' pèssèna, tapè ta' dâpa' ka tana soccè Mekkah Madinah. Ini panggilanèpon Allah. Mangkana dhâbuna ghuru dân kaulâ, pasang Bismillah Mekkah Madinah, cèlèngè, tabung Bismillah Mekkah Madinah. Dân kaulâ andi' kanca kalakowanna mèca'è, para rabu. Pon ta' mungkin katon mangkada ka Mekkah Madinah, tapè Bismillah pasang Mekkah Madinah, Bismillah Mekkah Madinah, dâpa' mangkat umroh, para rabu. Bâ, mon kaulâ kè ta' kèra kalakowan nga' nèka, nyènga' nyerrop plastik soro', èserrop-serrop kembung kèpa' polè. Ta' kèra, jhâ' ngoca'-ngoca' ta' kèra, mè' kèra, para rabu. Tidak ada yang tak mungkin bagi Allah. Siapa tahu dengan niatan kita tulus, para rabu, nyimpen, ada orang baik hati, è bingkèng bulân, è bingkèng taon bâdâ orèng sè baik hati, kita diberangkatkan bân orèng panèka. Sa' bâ'na mangkat ka Mekkah Madinah umroh. Saèngghâna kaulâ bi' ajunan bilâ palèman èjujulugi Ji Teng-teng, para rabu. Ètèmbhâng ta' èteng-teng. Ta' boleh èjuluka Ji Teng-teng, para rabu. Dhâddhi panèka, pasang niyadan dâpa' ka tana soccè Mekkah Madinah, bhâkal diberangkatkan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dân kaulâ aparènga sango sakonè' dâ' ka Bapak Fathur Rahman, orèng mangkadhâ Mekkah ka Madinah panèka, niyaddhâ panèka murni karana Allah, aumroh, ibadah qasdul bait, nyajjhâ Baitullah, tidak ada niatan lain, jhâ' pasangè niyadan lain. Murni. Anapa kaulâ mator sapanèka? Karna orèng bânnya' mangkat ka Mekkah Madinah, sèttong tojjhânna pèra' terro èologhâ ajjhi. Bilâ palèman toron dâri Mekkah, ta' èolos ajjhi, ngo'-marongo' pas. Bâ, jhâ' pas-mapas, Kè, engko' ajjhi 30 juta. Ma' la jhubân saromban. Ta' osa. Ngapain urusan panggilan? Mon ghun urusanna panggilan, Kanjeng Nabi Muhammad ajjhi, ta' pernah èolok haji Nabi Muhammad. Mon pas maca haji Nabi Muhammad, ju' korsè ghindhul sè maca apanèka, "Ya Rabbi sholli ala Haji Muhammad." Ghindhul, para rabu. Tinggal pon apala. Artinya sebuah panggilan haji ta' osa. Napa polè pèra' umroh. Bânnè ajjhi. Ollè kèyaè olok ajjhi ka orèng sè dâteng umroh. Ollè, ta' anapa. Anapa? Karna èdhâbuwâghi wakila umroh panèka al-hajjul asghar. Panèka orèng sè umroh ajjhi kènè'. Dhâddhi Bapak Fathur Rahman dâteng nèngghi jhi kènè'. Ah, ollè ta' anapa. Dâmma jhi kènè'. Bherri' kènè' tapè. Karena al-hajjul asghar. Tapè nèka ta' penting, para rabu. Napa sebuah panggilan panèka? Kèng kaulâ nètèbhâ dâ' ka Bapak Fathur Rahman sakeluarga, mon mangkat ka Mekkah palakè'. Pasemangat dâri Madhurâ, dâpa' ka Mekkah pasemangat. Anapa? Karena bânnya' orèng mangkadhâ ka Mekkah panèka, para rabu, semangat dâri ka'dinto, dâpa' ka Mekkah entar tèdung pèra'. Dâpa' ka Mekkah entar asoping pèra', lè-mellè abâlânjhâ pèra'. Kaulâ andi' kanca mangkat umroh, dhu ca'na sapa è Mekkah Madinah panas. Adâ' panas sakalè. Wah, terros bâ'na bilâ pelataran Baitullah atawaf, kan bâdâ panas pastè. Bâ'na ambil mikot rowa, nèngghi dâri panas pagghun. Atawaf pelataran ghi Baitullah, kan panas. Enjâ' ta' temmo panas sakalè. Apa èlakonè bâ'na? Tèdung è hotel. Atta. Mon ghun pèra' entar tèdung, para rabu, ngosè mangabi'â 30 juta, ngapain? Anapa? Hotel Sumenep ghântheng-ghântheng, tèdung pon ker-cakkeran, para rabu. Dhâddhi panèka pasateng, pasemangat mangkat ka Mekkah panèka, para rabu, untuk ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong kaulâ nètèbhâ, neng è Mekkah pabânnya' istighfar dâ' ajunanèpon Allah. Karna Mekkah panèka adalah tempatta orèng sè nangès. Dhâddhi napa tempatta orèng sè nangès panèka, para rabu? Ka'dinto ètolès neng è ka'dissa' pelataran Baitullah, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin." Songghuna dâ'-adâ'na roma yang diletakkan è bhumina Allah adalah Baitullah. È ka'dimma bi Bakka, ma' adhâbu Bakka, para rabu, Mekkah panèka. Mekkah napa èkala' dâri Bakka, tempatta orèng sè nangès. È bâktona Nabi Ibrahim meletakkan Siti Hajar dan Ismail kecil yang tidak ada orang sama sekali, tandus tadâ' aèngnga, tadâ' wa-buwâ'ân sama sekali, ditinggalkan bân Nabi Ibrahim yang tidak siap menurut secara hitungan para rabu. Tapè ka'dinto parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ka'dinto Siti Hajar nyarè aèng, Ismail kecil nangès nyosowa, ta' nemmo aèng ampon. Bâdâ ghâlejjhâr dâri Bukit Sofa ka Marwa, ètabâng karton aèng, ternyata bânnè. Sampè' pèttong kalè jig-jighân, ka'dinto dhâddhi kaulâ bi' ajunan bilâ asa'è Bukit ka Sofa, abâli ka'dinto bukit dâri Sofa ka Marwa, pèttong kalè para rabu. Akhèrra pelka' talèbât, Ismail kecil nangès car-kacaran, car-kacaran, leddhu aèng ètemmo bân Siti Hajar, èkempo', "Ya ma'u, zemmi, zemmi, zemmi." Aèng, akempo', akempo', akempo'. Akhèrra èkoca' ènyamaè aèng Zamzam, kantos samangkèn para rabu, sadhunnya sè ngènom ta' pernah kala-kala aèng Zamzam. Terbaik aèng sadhunnya adalah aèng Zamzam ka'dinto para rabu. Ka'dinto kacaranna Nabi Ismail. Nabi Ismail ngacar, kalowar Zamzam para rabu. Kaulâ andi' tatangghâ nyamana Ismail, car-kacaran, lekko sè kalowar para rabu. Bânnè Zamzam, bânnè. Dhâddhi panèka mangkana aèng Zamzam panèka hebat para rabu. "Ma'u Zamzamin lima syuribalah," ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, aèng Zamzam napa ca'èpon sè ngènom. Orèng ngènom aèng Zamzam terro soghi-soghi, ngènom aèng Zamzam terro pènter, terro alèm-alèm, ngènom aèng Zamzam terro bârâs dâri panyakèt, bârâs sadhâjâ panyakèddhâ para rabu. Terbukti kaulâ dhibi'. Kaulâ andi' panyakèt sè ta' kunjung-kunjung bârâs molaè sejak kecil para rabu. 2023 kaulâ mangkat ka Mekkah Madinah, kaulâ ta' adhâ'âr napa-napa, adhâ'âr aèng, aèng Zamzam para rabu, lima waktu bilâ ka masjid ngala' sabotol èabi', panèka kèng dhâbuna ghuru dân kaulâ, mon terro nambhâ'âna panyakèt terro bârâs, saraddhâ kodhu kennyang. Mon kennyang sabotol. Artèna ajunan dhâggi' Bapa' Fathur Rahman rabu, pas mènta aèng satellè' èbâghi ghi' ècamporè aèng tasadhâ, ta' bârâs-bârâs para rabu. Anapa? Aèngnga palsu ècamporè aèng kanja. Dhâddhi saraddhâ kennyang, terro kennyang, mangkat dhèwè'. Bâtel lè-pèlè JT. Terro bârâs, bârâs. Nèka yang menyatakan Rasulullah. Pasèra orèng sè ngènom aèng Zamzam, napa ca'èpon niyaddhâ abâ'na pon terro soghi, soghi aèng Zamzam panèka. Terro soghi, niyat terro soghi, ya, soghi para rabu. Terro alèm, alèm. Terro bârâs panyakèt, bârâs panyakèt. Nèka hebaddhâ aèng Zamzam. Kaulâ ollè ijazah dâri ghuru dân kaulâ. Silakan ajunan mon ngamallaghina. Pasèra orèng dhâbuna ghuru dân kaulâ ngala' aèng Zamzam bâddhâi botolla keriting daèng kora, seddheng kora, pas camporè maddhu asli. Bânnè maddhu terna' sè èpakanè ghulâ karo, ta' asli karo tan. Maddhu nyarowanna sè nyepsep kembhâng. Dua ka'dinto dalam Al-Qur'an dijelaskan tidak ada keraguan lagi. Sè maddhu dijelaskan bân Allah, diabadikan bân Allah dalam Al-Qur'an, "Yakhruju min butuniha syarabum mukhtalifun alwanuhu fihi syifa'un linnas." Kalowar dâri tabu'na nyarowan nom-minoman para rabu sè dhâ-bhidhâ warnana, sè anyama maddhu. È dâlem maddhu panèka tamba ka manossa. Kemudian pakompol dhâbuna ghuru dân kaulâ maddhu bân Zamzam, marè ghânèka pas talè'è ghântong è attasanna adhegghâ labâng kamar. Maka dhâbuna beliau, kaulâ ngalaksana'aghi para rabu, karna beliau seorang aulia, beliau adhâbu, sapa orèng bâdâ maddhu sè èkebbhâ pakarangan jârèya èbâddhâi romana, èberri' ghânèka, dhâbuna ghuru dân kaulâ, roma jârèya bhâkal dhâddhi roma sè pakarangan pancoran emmas. Napa pakarangan pancoran emmas? Penghuninya salamet dâri musibah, panyakèt bân bâlâ, bân jârèya sè èkoca' pakarangan pancoran emmas parajhekkè. Ngaghâ' tadâ'â pèssèna dâteng, ngaghâ' tadâ'â bherrâssa dâteng. Alhamdulillah, kaulâ mon sejak kawin bân istri dân kaulâ mènta kaobâ ajhi asli aèng Zamzam bân asli maddhu èghântong kantos samangkèn. Alhamdulillah, ngaghâ' tadâ'â bherrâs dâteng ghân sakampèl para rabu. Aperrèyan maddhu bân Zamzam ca'na kaulâ. Ongghuwân panèka, Allah akan tahu di mana kendaraan yang ditungganginya. Mon sè adhâghâng èpasoghi lèbât dhâghânganna, sè atanè èpasoghi lèbât tanèna, sè PNS èpamulbul bân Allah, èpabarokah lèbât PNS-sa para rabu. Mangkana, ngèrèng kaulâ bi' ajunan ghânèka fadilah-fadilah. Misal ajunan ta' parcajâ, enten kè kaulâ ta' noro', tinggal ta' napa. Jhâ' sampèyan bânnè majhâdhi' kaulâ. Tèka' ta' atoro', ta' anapa para rabu. Kèng coma rogi, karna ka'dinto kaulâ bi' ajunan bhâkal tennang. Bilâ tennang para rabu barokah, dhâddhi pakarangan sè pancoran emmas. Ka'dinto. Nabi Ismail molar, mangkana pabânnya' istighfar ka Allah. Nabi Adam atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, 300 taon ta' dhuli tarèma tobhâddhâ bân Allah, sampè' molar Nabi Adam, sampè' aèng socana Nabi Adam mossa'è dâ' ka jhurâng sarandhip, mator ka Pangèran, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nabi Adam menyesal, nangès Nabi Adam para rabu. Èpatoron ka'dimma Nabi Adam bân Allah dâri sowarghâ èsabâ' neng è naghârâ India. Tapè alhamdulillah, Nabi Adam tekka' èpatoron neng è naghârâ India bân Allah. Ta' pernah Nabi Adam anyanyi cu-kucu tahè para rabu. Sè èkadhâbu, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Atobhât Nabi Adam. Ta' ètarèma bân Allah. Bilâ sè ètarèma'a Nabi Adam ngantos neng è kottha soccè Mekkah, ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ajunan Bapa' Fathur Rahman, dâpa' ka Mekkah pabânnya' istighfar ka Allah, nangès ka Allah, ratapi semua dosa-dosa yang pernah kita lakukan selama odi' è alam dhunnya. Ajunan dâpa' ka Mekkah, bilâ ampon palèman soccè sebagaimana ka'dinto kalowar dâri embu' dhibi', bayi ghi' bersè para rabu. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, ketika seseorang menginjakkan kedua telapak kakinya berangkat umroh atau haji para rabu, maka setiap tindak, setiap langkah, dusana bhâkal ngalotor, kakadhiyâ ngalotorra un-dâunan dâri ka'-bhungka'anna para rabu. Mon pon dusa èsapora bân Allah, selesai hidup kita para rabu. Sepele misalnya uang 30 juta, tapè dusana abâ' ngalotor para rabu. Ka'dinto orang yang berbahagia bilâ ampon èsapora dusana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ampon terakhir panèka bâdâ è Madinah, apa yang perlu Anda lakukan? Pabânnya' maca shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan Bapa' Fathur Rahman akan berada di mana di sisi dekatnya asta Rasulullah, ashalawat è dhiyâna Kanjeng Nabi Muhammad, ta' èghâressa, aèng mata ngalocor, rindu sè molaè dâri ka'dinto, abâ' ashalawat è ka'dinto ampon dâpa' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dâ' remma sentronganna abâ', nalèkana abâ' bâdâ di asta beliau, ngatorraghi shalawat bân salam ka Kanjeng Nabi, maka ontong orèng sè èparèngè neddhâ' tana Madinah, ashalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad di sisi asta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghân bâri' ka'dinto abâ' ashalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad, ampon dâpa' para rabu, pasèra orèng sè nyambhung shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad, bhâkal dhâjâ odi'na. Pasèra orèng sè ashalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad, dengan satu shalawat saja, bân Allah ètoronè rahmat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang pengamal shalawat bhâkal salamet selama-lamanya para rabu, è kobhurânna èjâgâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ andi' majhâdhi' 42 taon ampon meninggal. Eppas saomoran kaulâ, mangkèn omorra kaulâ 42 taon. Kèng masyarakat ta' parcajâ, kaulâ èsangka 24 para rabu. Duwâ'na èyallè kadâ', èngghi 24. 42 taon majhâdhi' kaulâ meninggal dunia. Buruwân kobhurânna jhurut para rabu, èpateppa' bân sapopo dhân kaulâ, kaulâ bâdâ è dhiyâ'na, masya Allah. Obâ' lakè' majhâdhi' dhân kaulâ utuh. Kalabun-labunna ngocèrnang, sokona ngocèrnang, bungkol para rabu. Kaulâ ngoca', "Bâ', salamet sampèyan, Bâ'." Pengumuman, "Al-qabru baitud dud." Kobhurân nèka romana ola'. Mon tapalang èjâng-ghârâjâng bân ola' para rabu. Kaulâ mator ka bâjhi binè', "Bâ', napa amalla bâjhi panèka?" 40 taon, 42 taon, è bhumina Allah jasadda ta' èrosak bân Allah. Napa amalanna, Bâ'? Jârèya, Cong. Sabbhân kebbhu'ân, sabbhân akelbhu', sabbhân anafas, Cong, ta' pegghâ' salawadda ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan obâ'na jârèya bâ'na mon tèdungnga, Cong, ta' nyeddhâ mon ta' kajhâbhâna salawat ghâllu ka Kanjeng Nabi. Jâgâ dâri tèdung salawat. Bahkan ko' mon ngacaca jhubâ'na orèng laèn, Cong, ègeppa' bân obâ'na yang tidak-tidak bâ'na, na', andi' èbâr ayo' kalodhu', ghibâ maca salawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Subhanallah, masya Allah, orang pengamal salawat para rabu, è bhumina Allah utuh ta' èrosak bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan sering disampaikan bân Kè Musleh Adnan ghârowa, "Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tublihi." Jasad Sè dâlem jasad nèka bâdâ atè, sè dâlem atè panèka abhung-sambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad, lebur ngatorraghi sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Tallahi, demi Allah, annal ardo la tublihi, bhumè ka'dinto ta' kèra bângal arosak jasad orèng sè bângal sè ngamallaghi sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ lèsan-lèsan dân kaulâ sareng ajunan èpabecca'a bân Allah kalabân dhikir bisa maca sholawat dâ' ka junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Abdhina ta' kennal salèrana, ghun coma nyebbhut asmana, tapè atè cè' sennengnga karna bisa nyebbhut asmana. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' ta' onèng dâ' salèrana, moghâ onènga dâ' astana sè bâdâ neng è Madinah. Moghâ dâpa'a sadhâjâna. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ongghu abâ' cè' terrona, tapangghi dâ' salèrana, sanaos è dâlem mèmpèna, ngoladhi dâ' salèrana. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ajunan molja tor ghâtè è dâlem sadhâjâ bhâktè, tor jhughân sanget tè-ngatè, dhu abdhina syafa'atè. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. È mahsyar ommat nangès sadhâjâna, ajunan asojud ka Pangèranna. Ummati, ummati, serrona salamettaghi ommat abdhina. Sallallahu ala Paghi' neng è penataran dina kiamat, bâdâ orèng perlona dâpa' ghân thèk-cèthègghâ. Bâdâ orèng perlona dâpa' ghân to'oddhâ. Bâdâ orèng sampè' tasellem ka bâlem polana dhibi'. Di hari itu sudah tidak manfaat lagi harta-harta kita bân na' poto-na' poto kita. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Di hari itu sudah tidak manfaat lagi harta bân na' poto kita, kecuali orèng-orèng sè nyabis ka Allah kalabân ngèbâ atè sè salamet. Nalèkana kaulâ bi' ajunan ta' ngèbâ atè sè salamet, lantas siapa yang akan memberikan pertolongan kepada kita? Lantas siapa yang akan mengangkis kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa yang pernah kita perbuat selama di alam dunya? Kaulâ bi' ajunan tadâ' laèn para rabu, ngandhellaghina syafaat, pertolongan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan ya Rasulullah. Ajunan ya Nabi Allah. Qulta yauma taghsyan nasa hiratun yaumaz ziham. Ummati, ummati. Fakhudh bi aidina ila daris salam. Ajunan ya Rasulullah. Paghi' neng è penataran dina kiamat, ajunan bhâkal manggil kalabân sowarana sè lantang, bhâkal mamanggil ummatta, ummati, ummati. Kaulâ bi' ajunan paghi' bhâkal èpanggil bân Kanjeng Nabi Muhammad. Kaulâ bi' ajunan paghi' bhâkal èsarè bân Kanjeng Nabi Muhammad. Maka beruntunglah orèng-orèng sè mèlo panggilanna Kanjeng Nabi Muhammad. Maka berbahagialah orèng sè maso' è rombonganna Kanjeng Nabi Muhammad. Maka dâri ka'dinto, ya Rasulullah, abdhina mangkèn arong-polong sareng jamaah abdhina yang penuh dengan berlumuran dosa, sè bânnya' maksiat, sè bânnya' salana, nyo'ona tolong, ya Rasulullah. Akowaghi abdhina paghi' sebagai ummatta ajunan. Angghebbhâghi abdhina paghi', ya Rasulullah, sebagai ummatta ajunan. Nyo'ona tolong, ya Rasulullah. Fakhudh bi aidina ila daris salam. Candheghâghi duwâ' tanang abdhina, ya Rasulullah, yang pendosa ka'dinto. Bhâkta'aghi abdhina ka bengko kasalameddhân sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkareng-sareng sareng ajunan, ya Rasulullah. Moghâ-moghâ kaulâ bi' ajunan sadhâjâna èangghebbhâ ummat Muhammad è mahsyar, moghâ mèlowa syafaat, èso'ona sampè' atammat husnul khatimah sareng rahmat. Ya Allah, ya Rahmanu, ya Rahim. Manabi abdhina paghi' ollè SK dâri ajunan, ollè surat keputusan dâri ajunan, sè aropa panggilanna ajunan, ya Rabb. Paghi' ajunan bhâkal manggil è sowarghâna ajunan kalabân panggilan, "Salamun qaulan mir rabbir rahim." Kasalameddhân attas bâ'na, wahai penduduk surga. Yo', bâ'na kabbhi maso' ka sowarghâna sèngko', ya Allah. Manabi abdhina kapanggil sareng ajunan, manabi abdhina paghi' ollè SK dâri ajunan, ya Allah. Nyo'ona tolong, ya Allah, abdhina papolongaghi bân rèng seppo duwâ' abdhina, ya Allah. Papolongaghi bân na' poto-na' poto abdhina dâ' bâbâ'âghi, ya Allah. Sowarghâ rassana ta' indah bagi abdhina. Sowarghâ rassana abdhina ta' bettah è sowarghâ manakala abdhina terpisah bân rèng seppo duwâ' abdhina, karna abdhina ampon kerrong ka tatapan wajahnya, abdhina ampon kerrong ka belayan kasih sayangnya, bân abdhina ampon kerrong ka nasihat-nasihatnya. Maka dâri ka'dinto, ya Allah, mohon kumpulkanlah kami nanti kelak di surga-Mu bersama kedua orang tua kami, na' poto-na' poto abdhina, ya Allah, langkong-langkong èkapolong bân junjungan Nabi ajunan, kakasè ajunan, Nabina abdhina, Nabiyuna wa Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kaulâ bi' ajunan dhâddhi orèng sè salamet. Dâpa' ka alam akhèrat langsung maso' sowarghâ, ta' osa hesab. Moghâ-moghâ berada di panji-panji bendera kebesaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ajunan sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'ona sapora. Wallahu waliyyut taufiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين، حمدا يكون رضا ومرضيا عند رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت العليم بذنوبنا فاغفرها، وأنت العليم بعيوبنا فاسترها، وأنت العليم بأمراضنا وأسقامنا فاشفها، وأنت العليم بحاجاتنا فاقضها، وأنت العليم بما في ضميرنا فاقدر لنا الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم خفف عنا ثقل الأوزار، وارزقنا عيشة الأبرار، واكفنا واصرف عنا شر الأشرار، واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا مكة المكرمة والمدينة المنورة لأداء الحج والعمرة وزيارة قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بلطف ويسر وعافية وسلامة وبلوغ المرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا، وسعينا سعيا مشكورا، وذنبنا ذنبا مغفورا، وعمرتنا عمرة مقبولة، وتجارتنا تجارة لن تبور. يا عالم ما في الصدور، أخرجنا من الظلمات إلى النور. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم سلمنا وسلم ديننا، ولا تسلب وقت النزع إيماننا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. بحق ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وبحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بسر الفاتحة.